Om Swastiastu. Inggih, alit-alit sareng sami, punapi gatra, dumugi makasami ngamolihang karahayuan karahajengan. Ring video puniki, titiang pacang masatua Bali sané mamurda Mén Tiwas lan Mén Sugih. Uning tiwas, tiwas punika miskin, tidak punya apa-apa. Sugih artinya kaya. Jadi banyak punya uang, banyak punya perhiasan, rumah mewah, dan segalanya dia punya. Nah, bagaimana ceritanya? Ngiring durus piarsayang video. Ada katuturan satua Mén Tiwas ngajak Mén Sugih. Mén Tiwas mula saja buka adané tiwas, sing ngelah apa. Geginannyané wantah ngalih saang di alasé. Yén suba maan saang, adepa lantas ka peken. Yadiastun Mén Tiwas punika tiwas pisan, nanging ia demen matetulung. Sing ia demen malaksana sané jelé. Makejang demen ngajak Mén Tiwas. Nanging wénten sané mawasta Mén Sugih. Adané suba sugih, liu ngelah pipis, emas, mobil mewah, rumah mewah, makejang gelahanga. Nanging solahné demit pisan. Jail tekén anak lacur, sombong lan iri hati. Kacrita jani, Mén Tiwas lakar nyakan. Ia tusing ngelah api lan lakar nyilih sik Mén Sugih. Mén Sugih, Mén Sugih, baang ja tiang nyilih api, tiang kal nyakan. Lantas teka Mén Sugih. Eh, Tiwas! Mula sajan, eh, Tiwas! Api gén nyi sing ngelah. Nyi nagih api? Nah, kal baang api. Nanging alihin malu kutu di bok cangé. Yén nyidang mangkatang makejang, kal baang bas acrongcong. Kéto I Sugih nundén I Tiwas ngalih kutu. Nyak I Tiwas ngalihin kutu di bokné Mén Sugih. Kebit, kebit, kebit. Eh, masih. Kebit, kebit, kebit. Eh. Aduh. Kebit, kebit. Eh. Nganti sanja Mén Tiwas ngalih kutu di Mén Sugih. Lantas, betelah makejang kutuné Mén Tiwas lakar mulih. Sugih, Sugih, suud ja ngalih kutu nah, né kasedusan basané. Mén Sugih langsung. Nah, jani dadi nyi mulih. Néh, baanga baas. Baanga Mén Tiwas baas. Lantas Mén Tiwas kendel atiné, ya, baas. Aduh. Jakananga lantas di maong. Kacrita Mén Sugih ia mula demit, iri hati. Nah, ia ngéka daya apang bakat tanga baasé. Eh, oh, né ada kutu. Mén Tiwas nguluk-nguluk, ia ngorang betelah kutuné. Jani kali Mén Sugih mulai buka umahné Mén Tiwas. Woi, Mén Tiwas, né tolih, nu ada panak kutu. Mula sing bisa magaé ngalih kutu. Mai uliang baas cangé. Mén Tiwas masaut. Ampura Mén Sugih. Baasé suba kajakan. Nah, yadiastun kajakan. Mai apa? Jemaka baasné ané suba kajakan Mén Sugih. Mén Tiwas nyesel déwék sebet keneh. Kacrita jani Mén Tiwas ngalih saang di alasé. Teka lantas kidang kencana. Eh, Tiwas, uliang dulu Tiwas. Mén Tiwas. Eh, wih, bisa ngomong. Ngudiang dong, ngudiang. Tiang sedek ngalih saang. Adep tiang ka peken. Lantas I Kidang ngorahin nyeluk jitné I Kidang. Nah, seluk, seluk jit tiangé, seluk, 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 ngalih. Né ada bobang biru né, ngalih, seluk, seluk. I Mén Tiwas nyak seluk. Ih, bau, basah lagi, apa né? Wih, emas. Mara kadenge, lantas dija ento bakat emas liunan. Mén Tiwas marasa demen. Aduh, suksema Ida Betara sampun ngicén tiang emas, suksema. Mara lakar nengok kangin kauh, ih, kidang emas ilang. I Mén Tiwas dadi anak sugih jani. Kidang meli apa genep. Lantas ia ka peken. Di peken tepukina Mén Tiwas ngaba emas bek. Tepukina ngajak Mén Sugih. Ih, dija polon lema to ngalih emas liuné, pasti udah maling. Ngalih kemu. Eh, Tiwas, dija nyi maan emas bek san? Eh, pasti udah maling. Mén Sugih, tiang sing maling. Tiang maan di jit kidang emas. Jit kidangé misi emas, tiang maan. Lantas Mén Sugih, oh, nah. Mén Sugih lantas mulih, ia nganti baju, bajuné wék-wék. Begitu ia ka alasé, dadi anak lacur. Aduh, tiang lacur, kondén maan medaar uli semengan. Teka lantas kidang emas. Kring, kring, kring. Woi, dia tu. Aduh, kidang, tiang kondén medaar uli dibi. Tiang kondén medaar. Nah, ini seluk, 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 cetak ni, seluk, seluk. Seluk, seluk. Oh, oh, oh. Belus. Wah, mara keto jeg I Kidang, mara keto I Kidang jeg nekep jitné. Lantas paida. Wah. Aduh. Wah. Mén Sugih lantas ngorang sakit, kapok, kapok tiang, kapok. Kéto suba Mén Sugih suba neked di pangkungé, ia lébang. Mulih ia megaang, aduh, sakit. Sakit né makejang. Makelung-kelung, ia gelem lantas mati. Inggih, alit-alit sareng sami, punika cerita Mén Tiwas lan Mén Sugih. Inggih, piteket ring satua iwau inggih punika, yéning iraga dados manusa, pang ten sakadi Mén Sugih. Dikasné jelé, demit, sombong lan iri ati. Yéning iraga sugih, sampunang sakadi iraga ngrasa ngelahang guminé puniki. Yéning iraga sugih, ingetang mangda matulung, mangda kasugihan iraga punika mawiguna. Inggih, alit-alit sareng sami, iwau sampun kacritayang indik satua Mén Tiwas lan Mén Sugih. Mangkin puputang titiang antuk ngucapang Klungkung Semarapura, Kintamani ada di Bangli. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk ngucapang parama santi. Om Santi, Santi.